जिबा आगस्ट सालमारि फार्सालो अटु मालखंबाय बाइक थुताय लायख्या बाइको कासाजाक सुकुचरण देबबर्मा याकबाई थांका ताबुक जिबि साखामनगो कलायजाक पातिमुं जम्पुइजला ब्लक बाय खबजाक निमाय गामिनि लाहारो थाङै सगैका जम्पुइजला नायमोथां खति नायमोथां र Ini orang tahu mulai mana bot kayu apa accident lagi ya? Saro bangka ujar Nimai para somni area yang ti pakai kai yang go kerang baru tanai yang ni pakai Jampuijala tanai enggak bu joton saya malu mudah-mudahan Jampuijala area oh muya somni kai an bagai orang accident engka kaisa borok independent deni bagai joton tong thongma ba borok ni aro gari bisingo tamo salai jarok nugo ambai sini RTR yang somni ni just 1 hotel del kilometer angana awam pore borok wasi banyak banyak thuder fakya Ini oh bike mal khungo to mana khorop se kajak single one single engke je oh Maruti ben mana ada ke khorop se aro borok ketamni sawo khoroksa fashion loge thangani sawo borok ki je mal khung motor nai rogo nengjak rok dang na nengjak ya bong to test khaimia sung doctor buya to ke bong ni je chahida borok nengjak khai sak der mal sab derakha sak der ma khe bike mang khungsang nai derakha tabo kherang baro horo mane jibi refer khai roka bo jaga derakha bo jaga derakha bo extra khai ke manjang nai bokhro rok phari ka yang bebang kone rok kubai kha bike ni condition nu khno rok saimanai norong nai nai dia bo ene je sak je dukumana ni bung tamo dukumana ni bung kha sukucharan de borma kami ujar Nimai para oh ke mal khung ke biang ni phayo mal khung ke borok ayang ko biluni yaw nok ni sawo yang borok mama bari tongpho borok aro berainan hin thangna ni phayo aun bagai borok oy mon ki speed ke phagya tai sana hamya boro ni busuke speed phayna ba teruk terkan phaigena somona lama saimano ta si taning ke bo to oro chalogi tinik sakang ya borok to hoito sakang panang man khana aun bagai bulung khana to ke chungbono yak kaisaban tisaya bu buria gari bokhriya chungkun phan khairilia je ma hai tau Patimung ruk sawai nang je mal khung accident nai rong ni bagai tai mal khung chalok tong nai rong ni bagai nang tam kok sanai mal khung chalok nai rong ni bagai khang sanamu sungo bong to 4 chaka borok ja kodonau kisa husiar ka chalok chawo karon bui 2 chaka bo lainai bicycle lainai ke bong le gari kodoble bunyo thuter pham bong kun duskre chaka sim chu phadu bong ni bai thutai ma bong chaka phadi gang ke bong busi speed khana ni awon bagai takoro bukrok nor wansok di chin borok thung bun borok thung gari kodo chalok phano chin borok na kisa khel khainang nai bobo gari chikon chal pham bobo chalgun tongle ngun bono thuter ki bin life sesang nai ble taw tha thang ya bo bike saimana ba tau je sak dukumana nyo tamo kuno mane khotipron runai ja khotipron runar ya sarjong phajak chini Jampuijala pias ni borok phajak borok sarjong bai kok salainai jate borok bike sidan tong abo borong salai akoi sidan tong nangnai sar nini bumung ani mumung buido de borma nang ketam kelai oro mane angkau paran borong no jor somni mangsi jung oh nu khata na oro phai krang sakhana ka oro khis khana ngara phai na phemala o ma bose tas phaibo busa awal suro kun kha ko awa sung khawana pdau acha phari go pdau ngata awan bagai chung khabrum phakya bike bano khabrum phakda re je ngau wa chung pda phakla jang phakya hambai gamai sar ni oro nor khanu
Omo ujan Nimai ini narain kamata. Oro bike abo igno car abo accident nong leka. Ge accident nong ni pare je shukla charan jabba ma ni boka bike chalogo. Bike chalogo. Ke malkhung mathona ke? Malkhung mathona kle biloniya ne. Bung besaro. Bapon nondi. Bo kamini. Bo Rasnagoro biloniya nite. Je malkhung mathona ke ki nongjak da sajak da tamo bo bhairo. Mane Norokni mane ane amka sato kono nongjak sajak. mane sak derana ke sob derak. Sak derana kle abo bike pati derak shukla chal. Norke bahke khobor mane phike. Arone public khobor kan kaise ujan Nimai narin khama. Norok bo PS ni phike cha. Jampuijala. Jampuijala.